Long live, long live. Long live, long live, long live. আজকের এই ব্লক ডেপুটেশন দলে সামিল হন। সামিল হন, সামিল হন। আজকের এই ব্লক ডেপুটেশন দলে দলে সামিল হন। সামিল হন, সামিল হন। MDC sahab ebong chini women ni central member, tarpore chini ex TCS wngkha officer Hiralal Debbarma, borok nijoswo tongo. Tongwi chwng BDO bai onek kok salaikha ebong je problem chwng jeta satta point twi romani o point no bo niji bini aotao jeta tongo abo bo niji gosijak. Ang khainai ebong ani aotani baire hinkhe bo okra rokno rohornai. CM ni aro rohornai ebong Chief Secretary ni aro rohornai ebong sobche saka bo teisa DWS ni kotorno rohornai. Twi ni sobche problem, chini o hao sobche twi ni problem sudu o Durga Chomoni block o ya, sara Tripura rajyoni block ono sobche twi ni problem, chwng twi bai ni juddo khlai tongo. Ar twi sara borok bachi maya. Boni bagwi chwng bar bar bono saka, bo aboni bagwi bebosta khainai. Ar kwbangma problem chwng sobche chwng rommani Kokborok bhasano twi ta chwng salaika, Kokborok bhasha North East o jara jara tongnai, jemon Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam, jotto jagao no nijini kok bai kok salaio ebong kok bai swi mano, paper bo swio. Kokborok baino, bong nijini bhasha baino. Kintu chini oro chwng tabukbo odhikar maya. O odhikar ni bagwi chwng kaham khai saka. Ar school, school sara to sikha wng maya. Chini school no kaham khai chaloknani bagwi ebong school jekhane jekhane tongo, nini aotao tongo. Aro o kwbangma problem tongo, twi ni problem tongo, lama ni problem tongo, thangmaya wng tongo. Ei somosto problem no chwng sok puichu, chwng kok salaikha, aboni pore bo niji chwngno kok rikha. Chwng tini deputation rimani karon wngkha chini Durga Chomoni RD block no chwng deputation rilaikha. Kamalpur Surma mililaiwi no chwng tini oro deputation rilaio. Tamni bagwi hinba Kamalpur bai Surmani duita bisi, tinta bisi, soita bisi khopjagwi tongmani ba chwng tini oro deputation rilaikha. Hinkhe tini jotono sai thangkha swkang sanairok, chwng ek number chini point narwkkha tinini je chini Roman script, chini mani kok, Kokborokno twiwi chwng chini kok bai chwng ma sinani wngnai, ma porinani wngnai, chwng tini je tabukni je ruling government ni chini CM Doctor Manik Saha, bo thangnai masni 7 tarigo je Bangla horop bai chini Kokborok swijaknani wngthung hwnwi akonwi je declare khlai rimani CBSE course o. Aboni bagwi chwng belai kheno kha khamjak. Aboni bagwino chwng tini oro khorang tisarlai tonglaio. Sara Tripura rajyo o no jotono khorang tisai tongo. Roman script chini mani kok Kokborok bai, chini kok bai chwng ma switung, ma porithun, amotwi hinwi akonwi subject, only subject kaisa chwngno rithung. Phiyaba chwng Roman script baino chini obo, chini o lipi poriborton ta wngthung, chini Kokborok Roman script baino chwng 90% tini joto Tiprasarok jodi gosiwi tongkha hinkhe, buini dopharok, wanjwi dophani borok Kokborok MA khlaiwi jodi borok wanjwi twtwi Roman script no support khlai tongkha hinkhe, Tiprasa bosongni borok wngwi tamungwi support khlai maya wngnai. Aboni bagwino ang joto Tiprasarokno bo khorang pal baksa tisanani bagwi joto Tipra hasteni Tiprasarokno ang kobokjao. Tai thaisa hinkhe VC election ni kok sawi thangkha, chwng dabi khlaikha tini je chini VC election chini ADC ni yago tabuk tongo, chini TTAADC ni hapango. Aboni bagwi nominated chini je chairman rok je tonimani, aborokni koktwino chini joto panchayat, VC panchayat cholinani wngthun hinwi chwng tini ono BDO no memorandum rikha. Hinkhe aboni bagwino chwng jodi no norokni borokno, norokni parthi rokno, norokni je government rokno jodi no VC panchayat chalnani thangkha hinkhe VC election khlaidi BJP sorkarno ang sao, ruling government sorkarno VC election khlaidi, dudh ka dudh, pani ka pani wngwi thangnai, aphuru o chwng jani jani mote chwng ja khlainai. Hingkhe tini chini oro satta point no twi chwng oro tini memorandum joma rilaikha. Chini oro route, bishes khlai Kamalpur to Ambassa ni route je yang chini yang Phari baya Kochusora twi khlai je thangmani, o route no kaham khai construction khainani wngthun, tai chini oro je twi ni pipe rok manya wngwi tongmani aborokno jotono naikani khlainani wngthung. BDO ni je aotai tongmani bo, BDO saheb ni je aotai tongmani bo abo bini thani bo narwkkha, bo SDM, DM, emonki CM no porjonto rohornani hinwi bo tini chwngno oro gosika.